Oh, ini dia ada. Cakep dah. Bang hitam tuh. Kayak itu orang. Bang. Oh, lo Kem. Aduh. Tumben lo main. Itu kenapa, Bang? Rusak. Rusak ini kagak muter. Ini kita kegerahan mulu. Ini Bisa ente, Bang? Hmm? Bisa. Ya insya Allah bisa. Nggak nyambung doang. Itu kayak layangan aja, Bang, ditambal-tambelin. Buset dah. Emang ini dianya yang bikin kenceng, bikin adem anginnya. Udah, gue colokin dulu, gue mau tes. Hidup Kita lagi ini. Mau ke kalangan besok, Bang. Eh, buset. Dulu Kem, gue mau colokin dulu ini. Hidup kagak. Bang, aja, Bang, ya kan. Apalagi tuh, dia nggak karena udah kita kan. Bang, Bang hitam.